Զամմալու ժառանգաւորները նշեցին հայոց լեզուի օրը, շաբաթ, 21 փետրուար 2026-ի, յետմիջօրէի ժամը 3-ին, Զմմառու Պատրիարքական Կղերի Միաբանութեան մայրավանքի մէջ, մեծաւոր հօր, Գերապայծառ Մաշտոց Թակաթիլ ծայրագոյն վարդապետ Զահթէրեանի եւ վարչական հայրերու ներկայութեամբ, Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեան դպրեվանքի ժառանգաւորները եւ Սուրբ Միքայէլ Ընծայարանի նորընծաները նշեցին մայրենի լեզուի տօնը։ Տօնակատարութիւնը սկիզբ առաւ Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեանի նուիրուած «Բազմաչարչար» շարականով, սաներու կատարողութեամբ։ Բացման խօսքով հանդէս եկաւ եղբայր Աբրահամ Արմենակ։ Ան նախ ողջունեց ներկաները եւ անդրադարձաւ հայոց լեզուի կարեւորութեանը։ Ապա համանուն կրթօճախի տեսուչ գերապատիւ հայր Կարապետ վարդապետ Գլնճեան իր հեղինակաւոր գաղափարներով ներկայացուց մայրենի լեզուի օրը։ Ան հետեւեալ հարցադրումներով սկսաւ իր զեկոյցը, ըսելով. «Ինչո՞ւ մայրենի լեզու կ'ըսենք, ինչո՞ւ հայրենիք կ'ըսենք»։ Սաներու պատասխանները ստանալէ ետք շարունակեց. «Որովհետեւ մայրը իր հանապազօրեայ սնունդին հետ կը դաստիարակէ զաւկին, իր կենարար կաթին հետ, հայերէնով հայրենասիրութիւն կը փոխանցէ անոր, այսպիսով յառաջացած է մայրենի լեզուի գաղափարը։ Ուստի, եկէք մայրենիին նուիրուած այս տօնակատարութիւնը վերածենք ամէնօրեայ մշտական տօնի, շարունակ հայերէն խօսելով մեր մայրենին դարձնենք առաւել արդիական եւ առաւել կենսունակ»։ Տեսուչ հայր սուրբը հետեւեալ խօսքերը արտասանելէ ետք վեր առաւ այն գաղափարը, որ հայապահպանութեան ուղղութեամբ տարուած իւրաքանչիւր գործ արժանի է խրախուսանքի, ըսելով. «Մայրենիին տէր կանգնիլ չի նշանակեր, որ այն խնամքով մեր տան կամ աշխատանքային վայրերու գրադարաններու մէջ պահել եւ օտարներուն առջեւ հպարտանալ մեսրոպեան տառերու հանճարեղ գեղագիտական ու ոճային ինքնատիպ լուծումներով։ Մայրենիին տէր կանգնիլ կը նշանակէ իւրացնել այն իր բոլոր նրբերանգներով ու ելեւէջներով, տէր կանգնիլ կը նշանակէ անարատ ու անբիծ ձեւով զայն սերունդներու ժառանգել, որպէսզի անոնք եւս զգան իրենց լեզուի քաղցրութիւնն ու ջերմութիւնը»։ Տեսուչ հօր զեկոյցին յաջորդեց գեղարուեստական կոկիկ յայտագիր մը, եղբայր Աբրահամ Իսահակեանի կատարողութեամբ հնչեց «Ով մեծասքանչ դու լեզու» մեներգը, որմէ ետք եղբայր Սեդրակ Աւետիսեան ասմունքեց Վահան Թէքէեանի «Եկեղեցին հայկականը»։ Աւարտին խօսք առաւ Զմմառու Պատրիարքական Կղերի Միաբանութեան պատրիարքական փոխանորդ եւ Զմմառու վանքի մեծաւոր գերապայծառ Մաշտոց Թակաթիլ ծայրագոյն վարդապետ Զահթէրեան։ Մեծաւոր հայրը նախ անդրադարձաւ Զմմառու դպրեվանքի ունեցած ներդրմանը հայապահպանութեան ուղղութեամբ տարուած աշխատանքներու շուրջ, ըսելով. «Պատմական հպանցիկ ակնարկն իսկ բաւական է հասկնալու եւ գնահատելու այն մեծ աւանդն ու նշանակութիւնը, որ ունեցած է Զմմառու դպրանոցը հայ հաւատքի, լեզուի եւ մտքի ծաղկման մէջ»։ Ապա շեշտը դրաւ մայրենիի նահանջին հետ կապուած Սփիւռքի դիմագրաւած մարտահրաւէրներու մասին եւ զանոնք կանխարգիլելու ուղղութեամբ տարուելիք աշխատանքներու լուծումներ առաջարկեց։ Միջոցառման աւարտին Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոցի եւ Սուրբ Սահակ Պարթեւի քանդակներուն մօտ յիշատակի լուսանկար մը առնուեցաւ։